Dosa merupakan sebab turun bala. Cara untuk keluar daripada bala itu, obatnya yang paling ampuh adalah taubat. Ahli hukamah neupeugah, "Ma nazalal bala illa bizambin, wa ma rafa illa biquwwatin." Setiap bala geubri lé Allah nyoe karena hamba ipeubuet dosa. Karena dosa maka Allah geubri bala. Wa ma rafa'a illa bitaubat. Hana jalan untuk tulak bala nyan, untuk peugadôh, untuk rafa' bala nyan, kecuali dengan taubat. Nah. Ngan peue taneuk peuubat virus nyan? Ngan taubat. Nyoe ubat nyang mujarab. Pantang tetap jalan. Penyakit jangan dijemput. Pembatasan diri harus untuk dijaga. Kawan-kawan, aneuk keumuen, apa abua nyang hana di Aceh uroe nyoe di luwa nanggroe, bék yue woe, bahkan hanjeuet woe, kirém surat. Telepon WA, meunurot agama gata hanjeuet woe ilée, teutap jih inan, meunyoe maté ka kheueh, meunyoe hana maté lheueh-lheueh abéh nyoe kawoe duek. Peue teungoh ijak sikula, peue teungoh ijak keureuja, peue mantong hanjeuet woe. Ha, han geubri woe lé agama. Meunyoe teungoh wabah keunong idéh, hanjeuet woe bak teumpat nyang golom keunong wabah. Maka beutôi ata nyan. Ureuëng geutanyoe asai woe dari pat mantong peuriksa. Ya. Jadi pantang bék jak meujak. Aceh uroe nyoe bék teubiet siat. Ha. Keu daerah nyang ka keunong, mudah-mudahan Allah peulihara. Pakon uroe nyoe sidroe-droe, tapi golom na nyang positif, mandum prediksi pengawasan. Woe keupada kheun hukama, dosa merupakan sebab turun bala. Cara untuk keluar daripada bala itu, obatnya yang paling ampuh adalah taubat.